Sab kawg nkaus li lawm. Dej nqig lawm ces seb peb ntes tau ib co kab pus. Tsau tsau yeej tsis pom li os. Ntes tau ib co roob ris li no na. Qw khiav deg mas ntau tiag tiag. Dub vog dub vog no xwb. Roob ris ntau tsis ntau ntawm ko li thiab. Aib no txhom roob ris ntau li ntau no. Nej saib nws dawj roob ris tau ntau tsis ntau li no. Sab tiag tiag li lub tsis no. Pas hab mos nkawd ces los dawj roob ris xwb. Tsis yog los dawj roob ris, los txhom qwj, los dawj plias deg dub. Puag ta mas dej txog ntua pem uas cov qab pob zeb dawb puag pem. Puag pem no, tab sis tsis no dej nqig los tag ces peb twb txhom kab pum puag pem cov pob zeb pem no uas dhau qhov av dawb dawb no los tib si lawm. Tsam no txhom tod Fab Kis tuaj ncig ua si thiab. Muaj ntsis tsaus, cov nej puas pom tsis no zoo nkaus ntuj yuav rov qab lug nag a. Pob zeb av mas zoo nkauj tiag tiag av suab puam na. Seb, cov qwj no mas ua theem daws no xwb, tsis paub piav li. Nws ua ib ntxaig ib ntxaig ib ntxaig no xwb. Zoo nkauj tiag tiag, npaum nkaus yus txhob txwm coj tuaj teeb xwb. Khov tsis khov li os. Yog kawg npaum nkaus li uas lawv dai hlaws cab qab qwj xwb. Hlaws coj mus hau noj hau kua. Dub vog tsheej thooj tsheej thooj rau nrad li xwb lawm. Cas plias dej yuav ntau luaj li tiag li lauj. Tag nrho lub roob pob zeb no lag zeb no ces phiam no ces cov qwj no nkaus xwb lawm. Seb, tsheej thooj mas tib lub tib lub xwb, tsis paub piav li os, ntsia cuag nkaus dab tsi. Yog kawg, tsheej phiaj xwb. Mas mus muab nplauv tshuam xwb pas mas coj mus tsaug mus huv xwb. Dej tseem nqig tsis tau deb pais puag nrad. Tiag tiag mas yog dej nqig na, es dej yuav tsum nqig kom thoob plaws no puag nrad na. Es tam no txoj kev tid twb tsis tau laib es. Twb nqig tsis tau tas, qhov tod tseem yog dej xwb tiag mas. Tag nrho ntawm txoj kev uas yuav mus rau tim lub pov txwv lub me nyuam pov roob. Txoj kev yog txoj tim no. Es koj saib dej tseem tiaj ntees no xwb es. Ntshe qhov muaj kab pum ntau ntau mas yav no lawm nrad no pas na. Yav no lawm nrad lawm. Yav no nrad mas kab pum ntau tiag thiab hos. Yav qab no nrad thiab muaj ntau na mos kab pum na. Tab sis mas dej ho nqig tsis mus txog puag nrad, tsis paub tias cia ob xuab moos saum no ntxiv seb puas txog lawm. Tsis paub li thiab. Tsuas yog thiab. Yog dej nqig tag no ces ib chim tias 8 moos tej ntawd ces dej mam rov qab tuaj. Chim no yog 5 moos, 6 moos, 7 moos, tshuav 2 xuab moos dej nqig xwb thiab. Qwj mas ntau tiag tiag li os lawm. Xav noj tuaj khaws lawm, nyob tom dej hiav txwv ntug thab les lawm. Puv caug ces Ua, puab piav li lauj, cov qwj no cas ntau cuag nkaus luag ua ntos paj ntaub li. Zoo nkauj tiag tiag yawg. Tag kis tuaj ncig rau pem tim lub roob tid. Zoo nkaus li rov qab pos pos huab, zoo nkaus li ntuj yuav los nag lawm. Thaij li no rau nej saib xwb nawb, mam sib ntsib dua nawb.